Parlamentu Nasionál kongratula komunidade musulmanu iha Timor-Leste, no husu atu kontinua haburas toleránsia relijiaun. Iha loron 6 fulan Juñu, komunidade musulmanu iha mundu selebra loron Idul Adha ba dala 1446 Hijriah. Iha Timor-Leste, komunidade musulmanu sira selebra loron sagradu musulmanu ne'e iha Meskita An-Nur, Kampung Alor, Dili. Nune'e reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál kongratula komunidade musulmanu hotu iha rai-laran, no husu atu kontinua haburas toleránsia entre relijiaun, maske musulmanu minoria iha Timor-Leste. Ha'u espera katak ita iha ne'e kan la iha diskriminasaun ba relijiaun. Ho atividade sira-ne'e ita respeita malu, ita valoriza valór hanesan katólikus, ita mós hala'o hanesan katólikus, musulmanus mós hanesan, i durante ne'e ha'u rejista katak ita la iha problema diskriminasaun ida-ne'e. I ha'u espera katak ba futuru, ho relijiaun ne'ebé mosu ita respeita malu nafatin hanesan indivíduu, respeita sira seluk ninia direitu hanesan. Loron Idul Adha ne'e loron kurban ba ne'e, signifika buat ida espesiál hanesan ita ema ne'e, nein katólika, nein musulmanu sira ka. Hotu-hotu kuaze hala'o ninia serimónia ida hanesan ne'e, para atu hatudu ba katak ita-nia fé ne'e. Jadi kurban atu ema dehan ne'e hanesan espesiál hanesan Páskua nian ne'e. Jadi ida-ne'e signifika espíritu ida be Maromak nian para atu dehan ita-nia moris ne'e ita agradesimentu. Agradesimentu ba moris ne'e, ba Maromak. I hanesan sira ho ida be Idul Adha, agradesimentu ba Maromak. Hodi dehan halo valorizasaun ba moris ne'e, moris mai husi Na'i Maromak. I ita bele halo modifika ita-nia moris ne'e tuir prinsípiu relijiaun musulmanu nian sira ne'ebé halo tuir. Hanesan mós ita sei ema kristaun halo tuir ita-nia Páskua. Portantu, para bele to'o tempu ida katak ita rekoñese katak ita ema fraku, sala-na'in. Tuir istória selebrasaun Idul Adha, atu hanoin hikas fali loron ida ne'ebé Nabi Ibrahim ka Profeta Abraão sakrifika nia oan Ismael ba Maromak, hafoin Maromak troka fali bibi-oan ida atu bele hasa'e nu'udar sakrifísiu ba Maromak envezde sakrifika nia oan Ismael. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.